Кирич хырымның чөл тарафында ерлешкен тынч бір шерчик. Анда махсус эти баргалайых ерлер пек чух. Оларның арасында Ажимушкай ташу жахлары, Митрида дағы, Чар обасы, ве башқа мерахлы ерлер. Керичте Азах ве Хара дэңізлеріні бірлештірген боғаз бар. Шу боғазның ең қысқа ерінде ажайып яңы хали ерлеше. О 1706 сенесі хұрылды. Хұрылжылықның реберы мусульман динны қабул еткен итальян мойындесі Галопо еді. Кале Осман империясы үчін мұйым олған. Күчілі атеш артиллериясы іле, о Азов дэңізден Хара дэңізге кечкен бұтын Русия гемелерні дармадағын етмеге имканы бар еді. Оңа мемары бидесі статусыны берділер. О асырлар девамында бір хачкери яныдан тікленген еді. Шындыки күнге хадар ең яшы шекілінде араба хапулар, деварларының парчалары ве бастион сақланып қалған. О вақыт халенің этрафында эвлер, амам, джами ве бинге хадар аскерлеріні сығдырған гарнизон бар еді. Халеден бірас оге кеткенде демір йолыны кормеге мүмкін. Трен кечкенде ер халтырай. Ер халтырағанда яңы халенің деварлары яваш-яваш веран олуна. Узаха бақсақ дэңіз ялысында ерлешкен ажайып дақ көріне. Шудағда не бар екен? Келеджек рубрикамызда білейік.